Kejadian sapeue, cuman dimeuhargai mantong keu kamoe gampông Lôn Nibong nyoe, kantô KIP nyoe bèk siwenang-wenang galak-galak awaknyan. Bèk deungon kareuna trok KIP keunoe, trok KIP boh nyang barô, boh nyang ka awai. Gampông Lôn Nibong bèk teubawa lah. Bèk teubawa nyang hana göt. Meunyoe nyang göt silahkan mantong. Contoh mungkin padum buleuen nyang ka likot ureueng droe neuteupeue. Di kamoe meulakèe mantong masyarakat gampông Lôn Nibong, dikeureuja keu han jeuet inoe, jeuet, tapi nyang göt. Lheueh nyan lom nyang kamoe harapkan, maka jih ureueng nyoe teujadi mucok gunci mutôb, lôn walaupun dewan, tapi ureueng nyoe hana ban nan dewan. Nyoe ateueh nan peurangkat gampông Lôn Nibong. Lôn juga tokoh inoe di gampông Lôn Nibong. Jadi, keu depan jih bagaimana, Pak? Keu depan jih, barô meupulang aneuk gunci kantô KIP, treun KIP Aceh keunoe. Keuneuk peugah haba, ikeue KIP Aceh, nyan nyang phôn nyang terakhir. Harapan KIP Aceh harus Harapan KIP Aceh harus treun keunoe. Nyan harapan dari lôn. Mungkin meunyoe masalah hana peureulèe peugah masalah, bu masalah mungkin teupeue. Di kamoe di nyoe di gampông, nampak mandum nyoe ureueng gampông lôn, mungkin ureueng nyoe geuteupeue cit. Nyan tu harapan kamoe.